Txuas ntxiv no yog Vwj Npav Zawg, Pha Xab thiab Vwj Hmaiv Koom na, Vwj Hmaiv Koom tus. Tshuav txog tus tsis tau muaj khub, cov no los ntsib peb wb pem no thiab na, thiab paub dab tsi ntxiv na.